Coucou tout le monde! Maro be nareo magnandefa MP aminakahy manontany hoe ino astuce zay magnala cerna na hoe izy koa reradraraka regny antegna na tsy ampy torimaso igny zegny somary hafa be fizahagna tarehintsika sady misy cerna antsika. De ny astuce zay ambarako anareo eto niany zegny tegna mandetry le raha ary tsara dia ny concombre. I concombre igny zegny alaigna zegny tapahagna roe karaha ty. Tapahagna roe izy de ambela agnaty frigo pendant 24 heures. Pendant 24 heures zegny izy ambela ao, efa izy glacé tsara karaha ty zao zegny, efa letry nomaly izy nambela agnaty frigo. De izy efa glacé tsara be karaha ty, congelé tsara be karaha ty igny no isoragna amin'ny ambanin'ny maso eto mba hagnalagna cerne zegny. Karaha igny zegny fampiasagna izy. Karaha igny. Atao moramora zegny izy, frottegna moramora karaha igny. De ho hitanao fa ho afaka tanteraka zegny ny cerna ambanin'ny masontsika. Na koa hoe tarehintsika somary reradraraka regny mety ampiasagna izy ty fo koa. Tsy voatery cerna eto fa mety tarehy jiaby koa zegny atao massage karaha igny izy. Atao massage karaha igny de afaka tanteraka ny reradraraka arirahagna jiaby amin'ny tarehy igny zegny miala tanteraka. De zegny zegny ny astuce ambarako anareo niany ty. Bye!